Malena crvena sanka. Napisala Erin Wendelsberger. Ilustrovala Elizaveta Tretjakova. U tihom ćošku jedne mirne radnje stajale su malene crvene sanke, blistave poput prazničnog jutra. Nisu bile velike, nisu bile ni brze, a i bile su veoma mlade za sanke. Ali duboko u svom snažnom, slatkom srcu malena crvena sanka je imala veliki san. Čeznula je da postane velika crvena saonica Djeda Mraza. Svi su u radnji govorili malenoj crvenoj da joj se san nikada neće ostvariti. Bilo je to nemoguće. Bila je premalena, prespora i zaista premlada. Ne može letjeti, govorili su. Pa kako bi onda uopšte mogla biti saunce Djeda Mraza? Malena crvena se pitala da li je sve to možda istina. Da li jeste premalena, prespora, premlada, ali ona je duboko u svom srcu vjerovala da može da leti. Vinula bi se visoko u nebo kao ptica. Ona bi mogla da nauči što poželi. Mogla bi da postane što poželi. A ovog zimskog praznika ona će to i dokazati. Otputovat će na vrh svijeta, pronaći Djeda Mraza i svima pokazati od čega je satkana. I tako, kako je zima zavejala, malena crvena je krenula na sjever. Njeno putovanje je bilo veoma teško. Vukla se kroz blato i prljavštinu. Prelazila je klimave mostove i hrabro prešla opasne puteve. Ubrzo je počela da brine da neće stići na sjeverni pol prije zimskih praznika. Zatim je pronašla neke željezničke šine. Gdje si pošla? Upitao je prijateljski voz. Sjeverni pol, reče malena crvena. A, ideš da vidiš Djeda Mraza, ha? Pa, penji se, uskliknuo je voz. Malena crvena je uskočila u voz, pa su oni brzo krenuli niz željezničke trake. Imaš jako puno vagona, reče malena crvena. Voljela bi da sam velika i brza kao ti. O, nisam uvijek bio tako velik i tako brz, rekao je voz. Kada sam počeo, imao sam samo 2 vagona. Vozio sam po ovim prugama dugo vremena prije nego što su mi dali 3. Onda sam zaradio 4., 5. i tako dalje. O, jedva čekam da budem velika kao ti, rekla je malena crvena. Voz se nasmijao. Budi strpljiva, sankice. Život se gradi jedan po jedan vagon. Kako su se kretali prema sjeveru, tlo se postepeno mijenjalo od tihih dolina do ogromnih ledenih planina. Nakon mnogo kilometara, voz je usporio i stao na stanici. Ja ne idem dalje, rekao je, ali iznad te ivice naći ćeš žuti kamion. On ti može pomoći da ideš dalje. Hvala vam, rekla je malena crvena. Dok je klizila preko brda, ugledala je jarko žuti kamion natovaren jelkama. Zdravo, reče malena crvena sanka. Možete li mi pokazati put do sjevernog pola? Sa zadovoljstvom, rekao je žuti kamion. I ja idem tim putem da isporučim ove jelke Djedu Mrazu. Uskoči! U kamionu se malena crvena ušuškala između jelki, okružena lijepim mirisom bora. Žuti kamion je vozio niz uski put kroz velike krivine, izbjegavajući rupe
i glatko klizeći preko neravnina. Wow, rekla je malena crvena. Voljela bi da mogu voziti kao ti. Pa sad, rekao je žuti kamion, nisam oduvijek bio takav. Nekada niko ne bi pomislio da mogu da vršim isporuke. Onda sam jedne zime odnio tovar drveća na sjever. Bilo ih je samo nekoliko, ali sljedeći put sam dobio više drveća, pa sve više i više. Čini mi se da se život gradi jedno po jedno drvo. Tog popodneva je počeo da pada snijeg. Led je prekrio puteve. Gume žutog kamiona su se klizale i klizale. Njegovi brisači su radili sve brže i brže kako je snijeg padao sve jače i jače. Moramo da stanemo, viknuo je žuti kamion. Mala crvena ga je jedva čula kroz vjetar koji je šibao. Zatvorila je oči i čvrsto se držala. Plašila se da će spadne sa kamiona i izgubi. Onda nikad ne bi pronašla sjeverni pol. Kad su stali, malena crvena je pažljivo otvorila oči. Snijeg je i dalje padao, ali kroz njega je vidjela crvena, zelena, plava i bijela svjetla koja su treperila u daljini. Da li je ovo bio sjeverni pol? Jesu li konačno dospjeli? Vidiš li Djeda Mraza? Upitala je malena crvena. Napregla je oči, ali ništa nije mogla vidjeti kroz snježnu mečavu. Žao mi je, rekao je žuti kamion. Nismo stigli do sjevernog pola. Morat ćemo ostati ovdje dok mećava ne popusti. Mala crvena se ugnjezdila duboko u krevetu Jelki, zahvalna za sklonište. Ali dok je gledala kako se snijeg gomila i gomila, srce joj je bilo teško. Dostigla je tako daleko i praznik je bio tako blizu. Kako će ikada stići do sjevernog pola? Malena crvena je zaspala šmrcajući i želeći Djeda Mraza. Ujutro je sunce izašlo visoko i sjajno. Snježna oluja je i prestala. Sretan predpraznik, rekla je malena crvena. Hoćemo li uskoro krenuti, da isporučimo drveće na vrijeme? Bojim se da ne, rekao je žuti kamion. Gume su mi čvrsto zaglavljene. Danas ne mogu nigdje. Ali ti bi trebala pogledati grad. Ja ću te odavdje paziti. Nikad ne znaš šta ćeš pronaći kada razgledaš neko novo mjesto. Malena crvena se zahvalila žutom kamionu i skliznula se sa drveća niz ulicu. Nije stigla daleko kad ju je odjednom podigao par ruku sa rukavicama. O, wow! Sanka! Djevojčica u ljubičastoj zimskoj jakni privila je malenu crvenu na prsa i čvrsto držala dok je trčala niz ulicu i penjala se na vrh brda. Djevojčica je sjela na malenu crvenu, a onda malena crvena je bila baš taman za djevojčicu. Zajedno su letjele nizbrdo ponovo i ponovo, sankajući se kroz snijeg. Ubrzo su im se pridružila i druga djeca. Malena crvena se igrala cijeli dan, pomažući svakom djetetu da poleti u zrak, gledajući kako im lica svijetle od radosti. Ovo je osjećaj letenja. Ja to radim, reče malena crvena, a srce joj je pucalo od ponosa. Kad je stiglo vrijeme za večere, djevojčica u ljubičastoj zimskoj jakni odnijela je malenu crvenu kući. Kada je malena crvena zatvorila oči te noći, na kraju predpraznika, osjećala se kao da još uvijek leti. Sutradan ujutro, malena crvena se probudila i uzdahnula. Nije stigla na vrijeme do sjevernog pola. Nije upoznala Djeda Mraza, a sad je bilo prekasno. Malena crvena je bila tako razočarana. Počela je da plače. Ali onda je primijetila malu crvenu kovertu ušuškanu pored nje. Pismo je bilo upućeno njoj. Draga malena crvena,
Zimski praznici su vrijeme darivanja. Svake godine isporučujem blago djeci širom svijeta, nadajući se da ću im donijeti radost. Ali ponekad mi treba mala pomoć. Ti si jučer uručila mnoštvo radosti mnogoj djeci. Hvala ti puno. Učinila si svaku od te djece veoma sretnim, a to si uspjela samim time što si bila ti. Ti si zaista posebna, Sanka. Zaista bi mi dobro došao neko poput tebe ovdje na sjevernom polu. Kao poseban znak zahvalnosti, srdačno te pozivam da me sljedeće godine posjetiš na sjevernom polu dok se pripremamo za praznike. Želim ti sve najbolje. Voli te, Djeda Mraz. Mala crvena nije mogla vjerovati svojim očima. Sjeverni pol sa Djedom Mrazom. Njen san se ostvario. Upravo u tom trenutku djevojčica u ljubičastoj zimskoj jakni je skočila niz stepenice. Malena crvena je bila spremna. Na kraju je shvatila šta joj je svrha. Gradit će svoj život šireći radost. Jedno po jedno dijete. Kraj. Hvala vam što ste čitali sa nama. Nemojte zaboraviti da kliknete like i pretplati me kako biste bili obavješteni o novim pričama kada ih objavimo. Ćao, klinci!